Hello, sopi u le nao te ho jouse nabonchauvin jan pha. Tuni nikho hin, so sorry, tuni nikho kati, tujan phat hin, ningkum tuni nikho ti ding ahitan tu, anikho a date kibang ahin, kana tohkhompi kaloi kagol. Pi in langa chu sei dinga khat chu u te ahin, vangset umtah in ningkum tuni nikho hin ana mol lem uvin. Hijeh chun itohkhompi khat jong ana hi uvin. Kagel a hile lainat jong aumin. Kalunggel jong anom pon tuni nikho chu. Lunga alang jingin ipi gal khat um ham. Insung hahsatna gentheina achomin kikoi tale. Thina manna, itohkhompi khat in thina manna, kikaptona ahin to ji ti ngai le, lunggel anom pon. Hitobang chun, ken jong kana tohkhompi, kaloi kagol, ningkum chun tuni nikho a hi, boina jeh in, mi thum in, ahinkho ana chan uvin, hijeh chun tujan phat in, kahin geldoh kit in, jana jong sangpen kapen ahi. Chutah jongle abanin, iloi ipai tiho mollem ta jongle achesa nampi mina mollemsa mi tampi aumin, amaho jong avelin geldohna ipe kit uvin, gam le go hi, pohnat nat jong aumin, lainat nat jong aumin, hitobanga nam a dinga kipe galhang, pasal hangsan, a insunga dinga jong akhenkhat chapa chang khat ahi, ahilouva le chaga ahi, ahilouva le insung genthei hahsat vanga, insung hahsat genthei ho jouse dalha a, nungsuna gam le go a dinga panla sopi u le nao tampi hi aumin. Hiche jouse hin ipi jeh a pan alou ham tile gam le go le mipi, chutah jongle nunao chapang kah ogin, chujongle nunao chapang kisuh gentheina, adeh a tuchung 2023 a pat a igal u hi ivetna hile, adeh in khangthah tampi hin pohnatna neipumin pan halen ala in, ajeh chu ikibolnau, ikisuh gentheina ho hi vet jou jou ahipon. Isopi u inao, akijep lih loi, akihal lih loi, alol kitan loi, kasei jing bangin. Hiche ho jong aumin, chutah jongle sei dinga jong melse jing, akikai le jong aumin. Hiche ho jouse hi geldoh jiu hitin. Tuni nikho hin, tujan phat hin kaloi kagol, katohkhompi, lhat jong kana lhat khompi ahiuvin. Vangset umtah in, ningkum chun eina dalha tauvin. Thalchang in akhahna mun ho, athi dan ho ivetna hile, lunggel jong aumin, lunggel jong hi asuhsah aum thei pon. Adeh in lamkai te ho ding lunggel kangaito a, nam mipi lunggel ding kangaito le hahsa kasa jin. Hijeh chun, sopi u le nao te ho, isopi ho, nam a dinga kipedoh a hinkho phal ngam leuva kipedoh ho hi geldoh jiu hitin, athase thei ihi naipouve. Ipi dinga tua hi eiho thase ihiu tam, kahethem pon, ipi lunggel inei u ham. Chujongle aban kit a hin sei kit ing kating, vangset umtah in sopi hijat kibol genthei nunga jong hin ipi ti kit tam iti ahile, janlah dungin jong phaiya Michael Lamjathang holoi kache kit uve, ipi lunggel anei u ham, ipi lungput anei u ham vang kahepon. Apap jong hi apoh jou lou diu ahi, mihem pap um ahin. Nampi a dinga min hitobanga hinkho phal ngam leuva pan tampin la a, nunao chapang kisugenthei ta, amaho phaiya cheu chu kipah pouvinte chomkhat kah bou ahi. Kipah mei thei u chu amaho cheuva chu nui mei thei u, kipah mei thei u ahivanga, khonung tengle pap um thotho ding ahi. Bol ding toh ding tampi mipin aseiyin, hinla Pathen in ijakai lampi pi gong nantin. Hiche lampang hi eisei dinga jong kilom lou hijeh in, hichan chun ngah ing kating. Ijat a isei vanga isopi u inao, kithat ho jong hi geldoh domdom ji angai jin. I sopi khat athi teng, galkap khat athi teng, ahilou vai le nam mipi khat athi teng, i puna uvin, i laina uvin, i lainatna u chu nikhat ni ni cha jong i daisah ji tapouvin. Athi ho khu ipi lunggel i nei u tam tuchan gei hin. I nampi uva ding hin panla hi alhom cheh cheh jeng tan, gamgi ngah ho jong alhom tultul tan. I kigel lhah lou jeh uva, kigel lhah lou va, gal i bol, gal in lonkhum khah uva, in lonkhum jou uva jong kigel lhah lou va i um khah u hi vangse i hi uvin. Hijeh chun maban joh a pan ipi ti lah uva, phatechan pan i lah joh diu ham ti hi gel u hitin. Tuni nikho a keima tah in kana lhatkhompi ka loi ka gol mi thum, mi thum jen ahin, kana umkhompi mi ni hi kahe man in khat vang hi ka lhatkhompi man pon. Hijongle tohkhompi hi jeh chun ka puna in ka lainat hol soh kei uvin. A insung mi jong Pathen lungmon le lhamon na pe kit hen lang. Athi ho insung hin geldoh lou ding tin cheng, anikho alhin kit teng le ageldoh kit jiuva. Athi ho insung ho hin gel u hen lang hile, i nam mipiu panlah dan hi veu hen lang hile, alunglheina jong um uvin tin, alunglhei lou nau jong tam ding. Lamkai ho chunga jong alunglhei lou nau jong tam ding ahi. Lamkai jouse jong hi oimo ding ahipon. I kioimo toto jeng uvin, i galsat u jong i don ji tapouvin. Khopi sung ho dunga ka lhet lele a, ka vale a, ka che lele ahile, gal dinmun jong ahe phalou tampi i um tauvin. Keiho gam a um hon genthei hahsatna ka thoh u diu, pan ka lah lah jing ho hi. Mipi in gal lungput anei a, lamkai in gal lungput anei a, gal a um e ti hetna ahile, pha ding ahin. Totna tabang in jong asem tam tan. I geltoh chat na hile, lainat a um in. Hijeh chun malam joh a pan hala in lau hitiuvin, i sopi athisa ho jong geldoh kit u hitin, nampi dinga kipe ho jong geldoh kit u hitin, phatechan ipi ti le maban joh a pan i lah diu ham ti hi phatechan gel thah kit tau hitin, malam a ipi hung soh ding ham, i jet i vei a jong ipi hung soh ding ham i hepouve. Malam a jong ipi in i to diu ham i hepouve. I het lou jeh u chun a main pi chun kigot angai jin ahi. Tuhin thusoh lasoh ho i vetna hile, deium lou tahtah. Social media dung ho a hangsan ho. Insung mi athi amang insung min jong apoh apoh nat ahi. Eihon ban athi, insung mi ban thi louva. I banga kipoh nat thei le, thina man na toh insung mi chu iti apoh nat da ding ham. Hiche jong khu geldoh pi domdom jiu hitin. Athi ho jong i vetna hile genthei tampi a um in, genthei cha ngen tabang ahin. Firing hen lang chuta jong tu duty mun a um ho jong le genthei hahsatna tampi akitoh toh jing in. Sum le pai dinmun jong akitoh e. Ajeh chu eiho government khat jong ihi nai pouvin. Hijeh a sum le pai jat ni kidong dong jong le frontline a neh le chah, sil le chen, thil kidong a kicho ho jong hi phamei lut lou ahin. Hijeh chun sum le pai, tha le jung a cheng nam mipi te ho jouse jong jana kape in. Hijeh chun ipi hile achesa i sopi u i unau, nampi mina mollim sa ho hi geldoh kit u hitiuvin. Noptah a leng thei hi nai pouve. Gal nei hi lai uve. Gal lai a gal kichai e ti chu koi ham tile eimi te ihiuve. Min gal lai a thalgin athip mana min kigotna nei ahin, eimi te vang, eiho vang chu thalgin athip ahile, i kigo tapouvin, i lung u among in, ipi doi in eilhim u ham lungdon aum in. Gal hi athip ahipon, kigot di joh ahi. Gal athip mi tia kigotna i neilou uva ahile, i kigin lou kah uva, boinan i hin lhunkhum diu, boinan i hin lhunkhum teng ipi ti dem. Gangchal a jan khat jan ni kah a, i thi kit diu, i man kit diu, in le lou kihal kit ding, i kah kit diu, i lhaset kit diu, i jam kit diu ahi. Tu phat hi ahi, phatecha kigot phat. I jam diu le i kigot lou diu, i jam lou diu uva, i dindan diu, i pandat diu uva ahile, i kigot diu ahi. Tah chapa, Kuki chapa, gal masanga nungchon ponge, tin i jat in kipeng peng jongle, i meichang, i meilou, ami asa, i lhahsam ahile, ipi ti tabang kihangsan jongle, koimacha akhon ni geiya dingdet ding aumpon ahi. Tu dinmun a jong hi gamgi a dinga duty bol ding jong hi mi lhom cheh cheh, lhom cheh cheh ahin. Khon lungdon um a um ahi e. Gal jong ijat na ibol bol vang uva, tua i duty bol diu cha jong gamgi a jong mi um jou talou. Ajamdoh tam ta. Gampam a um tam ta. I gam u ahipoi, gampam chu ijam jam vang uvin. Hinge sum le pai insung genthei jeh a che ho akhoh poi. Amavang, kasam ne a, nampi a dinga kihahselna nei ho, i sopi u i nao athi ho hi geldoh u hitin, nampi a ding joh in phatechan pan hala in lau hitiuvin, duty kin kapoh a, kachol ahi. Nang nahung a, nahung khel a, lha khat ho jou le kikhel chu pha ahi. Tua keiho duty kabol u hi, lha ni, lha thum, lha li lang kaum u ahi. Kahung potdoh jongle lhom, hapta ni, hapta thum bep chuti kanei kit u. Hicheng chu bui le kinung kou kit jin alai u. Tua jong mi lhom tultul ta. Kasam ne ho ijamdoh doh uva, ichedoh doh uva, ahile, koi ham duty bolpi, koi ham igam ingahpi diu. Eiho hi tua hi, iman u hi, igam u lo ding phetpi um ahi. Hitia ijam jam uva, lunggel them, lamkai hon jong phatecha agel lou uva ahile, inam